Hivlog, täna on pühapäev, 23. jaanuar. Kell on 10 hommikul ja täna on minu sünnipäev. Ma reaalselt ärkasin täna 7.30 ülesse pühapäeval, et ennast valmis panna, et ma jõuaksin vlogida ja et ma üleüldiselt oma sünnipäeva maha ei magaks otseses mõttes. Ma olen muidu enam-vähem valmis. Ma just lõpetasin meigiga, ma jätsin selle asja endale veel pähe, siis mul ei tule nagu juuksed näha, et mul on mugavam olla. Ja viimane asi, mis mul on vaja teha, on mu küüned. Need on mu küüned praegu, sest ma otsustasin keelküüntest loobuda. Ma eemaldasin nad ise, viilisin need nii palju maha kui võimalik ja need on mul nii lühikest olnud kuskil nädal aega. Ja nüüd mu sünnipäeval ma ikkagi igatsen endale pikki küüsi või nagu vähemalt ilusaid küüsi, aga ma tahan need ainult korraks, nagu ainult enda sünnipäevaks või midagi. Nii et ma mõtlesin, et parim lahendus on lihtsalt peale kleebitavad küüned. Ma näitan teile, millised mul olemas on, mis variantid mul on. Esiteks mul olid sellised. Kodus juba olemas, siis mul olid sellised kodus olemas, mõlemad on lihtsalt tavased prantsased ja siis käisin poodides, ma ostsin veel sellise endale juurde. Ja ma arvan, ma valingi need, sellist disaini pole mul mitte kunagi olnud. Viimasel ajal ma olen lihtsalt obsessed prantsuse küüntega, nagu ma ei taha mitte midagi muud. Ma panen endale need küüned peale ja ma pean enne enda küüsiga natukene viilima, sest ma natukene muretsen, kuidas ta püsib keeli peal, sest nagu mingil määral see keel lihtsalt jääb mulle siia, nagu ma ei saa seda ära ilma, et ma megalt ei kahjustaks enda küüsi või nagu vähemalt ise ma ei saa sellega hakkama, oleks pidanud spetsialisti juurde minema. Ma üritan seda keeli veel nii palju maha saada ja nii palju nagu ühtlasemaks saada kui võimalik ja siis ma panen need peale ära, sest nagu selliste küüntega sünnipäeva pidada ei ole lihtsalt aktsepteeritav. Kui ma siin oma küüsi teen, siis ütle sina mulle all kommentaarides, millal sinu sünnipäev on ja ütle mulle oma tähtkuju. Minu tähtkuju on veevalaja, aga kui sa teed natukene rohkem horoskoopidest, siis veevalaja on mu päikesemärk, minu kuumärk on kaksikud ja minu rising sign, mis isegi tea, mis eesti keeles on kaalud. Ehk absoluutselt kõik kolm õhumärki, mis on olemas. Ma olen need kõik kolm ja see seletab nii mõndagi. Selle käega on nagu natukene parem, sest siin ei ole seda üleminekut väga näha imekombel. Aga sellel on nagu suur aste ja mul on tegelikult üleüldiselt probleeme selliste kleebitavate küüntega, sest mul jääb nagu vahe mu enda küüne ja selle fake küüne vahele. Muidu sellised kleebitavad küüned oleks ülihea lahendus lihtsalt kogu aeg kanda. Update. Ma vist ei saa neid küüsi kasutada selle kuju pärast, sest nagu ma näitan teile lähedalt. No näiteks see oleks paras mu keskmisele sõrmele, onju. Ja ma ei tea, kui hästi te siit näete. See läheb otsast nii kitsaks, et mu enda küüs jääb nagu äärtest välja paistma. Ma on hästi suur küünaplaat, mis on nagu hea, ilus asi, aga leebitavate küüntega. See pole parim. Nii et ma panen need tagasi pakki ja ma vaatan, äkki kandiline kuju sobib mulle paremini. Kandiline on laiem, see läheb otsast kitsaks ja selles nagu see probleem ongi. Need on kõige kandilisemad, nii et ma proovin neid. Ma olen reaalselt meeles läinud, kuidas ma vanasti tegin neid. Sest ma pole nii ammu neid asjad kannud. Üks käsi on tehtud ja siin on mu teise käe küüned, mis lähevad peale. Ja ma kasutan seda sama liimi, mis selle pakiga tuleb. Ma sain nüüd küüned valmis. Mul ei olnud aega, et neid täiuslikuks teha või nagu rohkem panustada. Mind häirib, et natukene paistab ikkagi läbi see keel, mis mul siin all on. Aga kindlasti see on 10 korda parem kui see, mis ennem oli. Ja ma loodan, et lihtsalt püsivad. Ma loodan, nad ei kukku mul kuskil avalikus kohas ühe kaupa maha. Kell on nüüd saanud 10.59. Ma pean olema juba kell 12.11. Lihtsalt kodus vanemate juures, mida kui sööme, tähistame mu sünnipäeva natukene. Ja tegelikult ma võiks juba vaikselt hakata liikuma, aga mul on tegemata kõige tähtsam asi üldse. Kui sa oled YouTuber või kuidagi teisiti sisulooja, siis sa tead, et sünnipäevad, jõulud. Sellised tähtpäevad on alati põhikontenti päevad. Nüüd sünnipäeval ma pean selles 100% võtma, vlogima ja ma pean saama hea Instagrami pildi. Ma tegin siis natukene aega tagasi tellimuse, kus ma tahtsin endale selle pildi jaoks kleiti saada. No lisaks ma kannaks seda kleiti ka oma sünnipäeva peal. Mu tellimus pole siia maani veel kohale jõudnud. Nii et ma käisin üleeile poodides. Ma käisin absoluutselt kõik Tartu suuremad poed läbi. Ma tuletan meelde, meil pole enam Saarat. Nii et tegelikult ega mul väga palju polnud kuskil käia. Aga jah, need paar väikest kohta, mis meil on, ma käisin need läbi. Ma näitan teile oma imelist kleiti, mille ma kohe saan selga panna. See on mu kleit, mille ma leidsin väga kommentaarides, mis te arvate.
Tegelikult see oli retsid kallis. Ma arvan, see kõige kallim asi, mille ma olen ostnud, aga see on lihtsalt nii ilus, ma arvan, see on seda raha väärt, you know? Ei, mul ei ole kaamera katki ja sul pole arvuti katki, vaid point on selles, ma ei saanud kleiti. Mul reaalselt ei ole midagi kanda. Ma rääkisin sellest Instas ka, et ma pean mingi paljat lihtsalt olema, sest nagu mul pole reaalselt midagi selga panna. Ja siis ma mõtlesin, et aga okei, ma siis ei pane midagi selga. Ehk ma teen pildi hommikumantliga ja ma näitan ta. Ma olen tegelikult nii kui nii sellist pilti tähtnud. Mul on selline Victoria's Secreti rinnahoidja, mis on sädeleva paelaga ja see on lihtsalt nii nagu iconic ja fotogeeniline. Et ma lihtsalt kannangi seda hommikumantlit, mis ka Victoria's Secret, ja ma tahan, et see nagu paelake paistaks. Ja see on mu sünnipäeva pilt, sest mul reaalselt ei ole midagi selga panna. Ja ma ei panegi midagi selga. Ma üritan mitte väga flashida, lihtsalt see on nii ilus ja seda lihtsalt peab kajastama, nii või naa. Aga okei, ma hakkan seda pilti ruttu tegema ja siis ma pean ruttu Elvasse rikkuma. Nagu mul pole isegi olnud veel aega sünnipäeval kooki süüa. Ma olen siin tunne, et ma ei jõua seda teha. Prioriteedid. Prioriteedid. Kirjuta mulle alla kommentaaridesse, kas sa teed ka kütti hambaniidiga ja õhtul ja lõunal ja 10 korda päevas nagu mina, sest et ma teen 3 of 10. Ehk täna panen ma peale uued kapped jälle iga 10 päeva tagant ma vahetan. Kui sa pole mu eelmist videot näin, mille on by the way just praegu üles panin, sa võib olla ei tea, et mul on kapped, mis on põhimõtteliselt sama asja nagu bracketid või Invisalign. See on basically Invisalign, lihtsalt teine brand, sest mu ortodont keeras mu hambad tagasi viltu peale seda, kui ta need enam-vähem sirgeks tegi. Täielik horror story, vaadake mu eelmist videot. Iga 10 päeva tagant ma saan uue kape, mis on natukene teise kujuga ja siis see liigutab mu hambaid. Ja alati, kui ma seda vahetan, tuleb valus päev, ütleme nii. Oh my god! See on kõige tugevamalt üldse, mis mul on olnud. Mul on selline tunne. Ja ma ei tea, kas te näete, aga mul on juba hambad muutunud nagu. See on juba nii palju parem, kui see enam oli. Nagu reaalselt üks kuu. Õige ortodondi juures teeb palju rohkem kui mingi aasta aega vale ortodondi juures. Ja ma lähen koju Elvasse nüüd sööma, kuigi ma ütlesin enam, ma ei saa. Mul pole aega selleks nende pärast. Mul on valus täna, neid ei huvitanud. Nii et edu mulle. Ma võtan hambaharjad asjad kaas, mul olekski meelest läinud. Väga hea, et me teegi rääkisin. Ma saaksin ruttu peale söömist hambad ära pesta ja selle asja tagasi uuesti suhu panna. Aga jah, ma sain pildi tehtu, ma tegin selle siin samas vannitoas. Ma pole veel üle vaatanud, mis pildi ma täpselt sain, ma pean seda veel autos töötama. Siis ma just praegu panin video üles ja ma pean seda promoma ja ma pean ka Elvasse sõitma. Milu! Tahetuste salatust jääda või? Eile õhtul, vaata, ma panin asju ära. Ja ma panin jopa asjad kappi, siis ma nägin kõiki oma kingitusi. Igal juhul, kell on praegu 19.17 minu ahju kella järgi. See ei pruugi olla kõige täpsem, aga umbes niimoodi. Ja ma jõudsin lõpuks koju tagasi. Ma olin Elvas enda vanemate juures ja siis ma läksin Tartus Oliveri vanemate juurde ja nüüd ma olen tagasi kodus ja hommikul mul oli reaalselt nii kiire, et ma isegi ei näinud oma kingitust. Ma isegi ei söönud kooki, mitte midagi. Ma hakkan nüüd siin õhtul kooki sööma, ma olen täiega seda ootanud. Oi, minu! Sina küll siia oodatud ei ole. Oh, ja by the way! See, ma olen talle alati tahtnud selliseid roosa ja need peaks hästi kaua püsima. Nii cute'id, elused roosad ja valged. Igal juhul jaa, nagu näha, ma sain endale meigi peegli, mida mul oli nii väga vaja. Kas te mäletate, kuidas mul oli siit ilema, et nagu kuhu enda meigi laud panna? Sest ma ei näinud mitte kuskil meiki teha ja ma olen kogu aeg pimeduses siit meiki teinud. Nagu reaalselt pimeduses. Sorry, ma susisen sellega. Aga nüüd ma sain endale lõpuks meigi peegli, mille ma oleks pidanud endale nii või naa lähitulevikus ostma ja ma olen üliõnnelik ja ma selle sain. Ja ma nägin seda eile õhtul, nagu ma ütlesin, kui ma pain asja ära. Ja ma täiega hommikul mõtlesin, et nagu äkki ma saaks sellega meiki teha. Aga ma ärkasin kell 7 ja ma ei tahtnud veel Oliveri sellel ajal üles äratada, nii et pidin täna meigi tegema pimeduses. Aga see oli viimane kord, kui ma teen oma meiki pimedas. Ja siin on mul lilli päris palju. See on feik, seda ärge pange tähele. Nüüd peaks vist kuskile Miilo eest ära viima. Miilo kinkis mulle sünnipäevaks selle, et ta pole mind veel ära söönud. Ta kinkis mulle selle, et ma olen veel elus. Sest kui ta tahaks, ma ei oleks. Nagu. Täna on pühapäev. Ja minu isiklikul arvamusel on pühapäev kõige halvem päev sünnipäeva pidamiseks. Sellepärast, et siis on kõigil nagu selline nädala kõige aeglasem päev,
kõik kohad pannakse kõige varem kinni ja sul nagu ei olegi midagi teha. Minu meelest on täiuslik aeg sünnipäeva pidada teisipäevast neljapäevani, sest et see on keset nädalat. Teistel inimestel on tavaline tööpäev, aga kuna sinul on sünnipäev, siis sul on nagu eriline päev. You know, see teeb nagu päeva erilisemaks, et teistel on nagu halvasti. Et nad on tööl, saad aru, mida ma mõtlen. Ja siis ma mõtlesin, et mida ma siin pühapäeval ikka teen. Pole väga kuskile minna ja mõtlesin nagu, mida mulle meeldib teha, trennis käia. Aga ma ei jõudnud trenni. Nii et ma ei tea isegi seda. Siis mul oli veel plaan minna shoppama, aga ma käisin shoppamas juba paar päeva tagasi ära, sest mul oli vaja kleiti leida, mida ma ei leidnud. Nii või naa, ma tean juba, mis poodides on, mul pole sinna mõtet minna. Ikka see jäi ära. Ja lisaks poed on juba kinni, vist kell on mingi 7 pühapäeviti. On juba kõik poed kinni. Tegelikult kaks asja, mis mul veel plaanis oli. Minna kinno ja minna Mäkki. Aga kinoga on see, et kinokavas ei ole väga midagi. McDonaldsi plaan, ma arvan, et see on ainus asja mu tänase päeva jooksul, mida ma saan teha ka. Aga nii on mu sünnipäev senini läinud. Update! See pudisimas on mul lilled. Ja sa ütlesid, neid lilli on ka juba söödada. See rakkas. Need võivad mürgised olla, me peame need ära panema teise tuba. Ja mis te arvate, kes süüdlane on? Kas Bailey? Või Terror Mall? Mil mall, terror mall, pahanduse mall, vai kiisu tupsukas. Kas te olete selleks valmis? Te juba näete, kui hea valgus mul on näo peal. Aga jah, ma tegin selle laua puhtaks. See oli ennem asju täis, aga see peegel võtab juba nii palju ruumi ära. See võtab nii palju ruumi ära, et ma nagu ei tahtnud seda lauda liiga üle kuhjata asjadega. Panin siia oma uued lilled, mis on juba Miro poolt natukene disainitud. Siis ma panin teise peegli siia. Et kui ma tahan nagu ennast lähemalt millegi pärast vaadata, siis see võiks olla teine peegel. Siis see Beauty Blender, et see on üks mu jõulukingitusi paida või. Mul on siit üks Beauty Blender juba võetud, aga see näeb nii cute välja. See nagu sobib siia. Ma ei tea, ma lihtsalt lambiselt praegu panin selle siia. Siis need asjad, mis mul ennem siin peal olid, ma panin need siia selle kappi peale. See on see sama kapp, mis mul oli teises korteris ka. Ma ei tea, kas need asjad jäävad niimoodi. Eks ole näha, kui ma hakkan neid kasutama. Võibolla mul on niimoodi väga ebamugav võtta. Ma ei tea, ma vaatan, aga praegu see clean look meeldib mulle väga. Käes on õhtusöögi aeg ja arvake ära, kuhu ma tulin, kuigi ma juba ütlesin, et tahan juustuburgeri, topelt juustuburgeri ainult friikatega. Suure. Jah, täna on suur. I'm a big girl now. Üks maasiku jäätis juhteil. Suur või väike? Suur. Suur. Jah. Ma olen täna Mäkki pärast extra excited, sest ma tegelikult olin nii lähedal, et eile õhtul vist või Mäkki minna, aga ma hoidsin ennast taga, siis ma teadsin, ma tahan Mäkki isu enda sünnipäevaks hoida, et ma saaks enda sünnipäeval Mäkkis käia. Nii et täna mul on nagu kolmekordne Mäkki isu. Ma olen terve päev lihtsalt sellest mõelnud, et ma saaks õhtul Mäkki minna. Nii, kell on nüüd 23.11. Ja ma hakkan lõpuks enda sünnipäeva kokki sööma. See ei näe eriti fancy välja, aga mul on see teema, et ega mulle ei meeldigi fancy kookid. Mida basicum kook on, seda suurem tõenäosus on, et see maitseb mulle. Sest nagu te teate, mulle ei maitse väga palju asjad. See on siis Selveri kodujuustu kook, armastuse kook. Ja ma absoluutselt armastan seda kooki. Kui see ei ole selline suur magusakooki fänn, siis ma tõesti soovitan su seda proovida. See on üli basic ja üli hea. Mis mulle veel meeldib väga sünnipäeval süüa on näiteks jogurti plaadikook. See on üldse isegi pidulik, aga ma ei saa midagi teha, kui mulle sellised asjad ainsana maitsevad. Ma pidin seda tegelikult hommikul tegema, aga mulle ei olnud aega, so. Ma reaast võtan seda tõsiselt, sest ma usun sellesse. Ma päriselt usun sellesse. Ma ei tohi teile öelda. Oh my! Lõhid või? Kas see sära künna oma või? Miks see teeb siis nii? Kuidas ma soovin niimoodi? Nägid või? Ta läks tagasi põle! Kuule, tule tõrje! Sa lähed tagasi põlema, mida kui lähe soov täida? Fun fact, kell on praegu 23.16, mis tähendab, et ma olen lõpuks ametlikult sündinud. Mu sünnikeel aeg oli 23.15, kui kedagi huvitab. Teda, et mu kook on praegu tuhkatäis ja olso vettäis.
sellest, et me üritasin veega ka seda küünakustutada. Kas ma saaksin uue tüki? Nii, mul on nüüd kook söödud, hambapestud, see asi suus tagasi. Ma tulin siia, et videot lõpetada. Ma tahaks öelda kõigile aitäh, kes mulle palju õnne soovisid. Eriti neile, kes tegid erinevaid fänni editeid. Need olid nagu kõige cutimad üldse. Ja ausalt kõik need õnne soovid ja asjad teevad iga aasta mu sünnipäeva palju paremaks, kui see oleks ilma nendeta nagu päris ausalt. Kui sa jõudsid nii video lõppu, siis jäta kindlasti alla kommentaarides see sünnipäeva peo mütsiga emoji ja ma teaksin, et sa best subscriber või vaataja ever ja vaatsid selle video täiesti lõpuni ära. Ma loodan, et sul oli tore koos minuga minu sünnipäev veeta. Kui sa pole seda videot veel likeinud, siis kindlasti tee seda. Olso, kui sa pole seda kanalit subscribeinud, siis kindlasti tee seda. Kõik mu sotsiaalmeedia linkid on all video descriptionis. Aitäh vaatamast ja ma näen teiega juba oma järgmises videos. Ei tea, kas see telefoniga valgustamise mõte oli halb või hea. See nagu... Eks ma näen. Okei. Okay. Bye!